Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík Októbor 2024. Asé onorár muúntu ziyán screenshot mari hóbor diyum. Toi yián óilde de asé ehón ARSAr militarir torfóttu tuillé de Twitteror mazé hóbor. Toi hoódde gella hailla 6 taríkor din Tombrur mazé zalem Mog bagi ókkol e de asé Rohingya koumottú dhahañti gorí racon, hána, kurak iín de asé loiyóre 14 zon foijjonto Mog bagiye Rohingyattu dhahañti gorí hána racon loiyóre Tombruttu diyán tharak bóriyóre zargói de ottór mazé ARSAye ítararé jahannamor mazé foóñsai diyé. Toi éçe kessú civilian dress foijjé asé, ar kessú ódode Mog bagir dress findái asé, ki maiyafuain ki morotfuain. Civilian dress foijjé asé diyé uún ódode Mog bagi. Yián de asé ítarar torfóttu confirm goríyore zanai diyé de. Mor bái yián etolla hoitó saidde, Mog bagir banauti hóbor loiyóre Rohingya koumor bazaror mazé de asé buzái don mani, Rohingya koum kessú asé de social mediar mazé kessú fai no toóre, yíanoré de asé Mog bagilla sóbut banaiyóre tweet, eéñte fouran de asé YouTubeor mazé de asé eéñte news banaiyóre tulí féle. Toi Mog bagi mora háiye de beggún Mog bagi. ARSAr Twitter onorá foriyóre sailé buzí faribá, beggún Mog bagi. Maijjé de Mog bagi. Dhahañti gorí saman loi zadde iín Rohingyar saman. Tharak bóriyóre Rohingyattu dhahañti gorí loi zargói diya. Te aziya ARSA asé de yíanolla bóli, alhamdulillah, aziya de asé mari tozza tozza sóttor sán gorí felaiyé de Mog bagiré. Yíanor bodola loi faijjé. Te etolla mor báiyain, óiya noiya de asé banaiyóre no sai, no sinti, no báfi, fore zai ki óibo de, Rohingya koumolla nuksani óibo né faida óibo, endilla no báfi, ar de asé Mog bagir golot hóbor loiyóre de asé WhatsAppot buzái don, ar de asé YouTuber ola ókkole iínoré loiyóre de asé cútta mazé Google ot loiyóre fán gorí viewer olla thiañ hamaibólla bóli duñrar agagura. Te yián de asé mor báiyain bilkúl golot. Yián de asé alhamdulillah, dilottú kúci óiyum, ARSAr torfóttu zanai diyé de yián. Toi Mog bagi zettó mara háiye, toi pablike, Mog bagir pablike hoibó, baade ar de asé duniyaré ekkán de asé elzam lagai di fare fán Rohingyalla. Toi endilla goríyore de asé hóbororé banai diyé de.